umngcwabo ngomgqibelo mhla ziwu-16 kuSeptember kulo mgqibelo esiya kuwona. Kuyobe ePrince Mangosuthu Buthelezi Regional Stadium Ondini. Kuhlehliselwe umgqibelo lo siya kuwo ukutyalwa komzimba womntwana kwaphindangene uNkosi Mangosuthu Buthelezi. There are names mentioned in the report, but of course at this stage we would like to allow the investigations to unfold. SIU inqinile kuba kukho amagama osopolitiki abaziwayo kwingxelo yezobunhlola ka-Andre de Ruyter ephathelene norhwaphilizo kwiqumrhu lakwa-Eskom. Sitamkele kwakhona kwindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa Ndabindodwa, Ndamba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Kuhlehliselwe umgqibelo lo siya kuwo ukutyalwa komzimba womntwana kwaphindangene uNkosi Mangosuthu Buthelezi. Usapho luthe izinguqu zibangelwe sisibhengezo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokuhlonipha uNkosi Buthelezi ngenkonzo yomngcwabo ekhethekileyo yaseburhulumenteni ekwinqanaba lokuqala. Ukanti namhlanje iinkokheli zamaqela ohlukeneyo ezopolitiko neenkokheli zemveli beziyokugqwala emswaneni kwaphindangene. Amaqela awohlukeneyo ezopolitiko, amagosa aseburhulumenteni, abantwana bomgquba noluntu ngokubanzi basathe gqolo beyokugcwala emswaneni kwaShenge emva kwesambakanya sesithonga sokukhothama kwale ngwevu yakwaphindangene ngomgqibelo. Namhlanje usapho lakwaButhelezi luvakalise iindaba zokuba uShenge akasayi kungcwatywa ngoLwesihlanu njengoko bekusaziwa ngaphambili, koko uza kungcwatywa ngomgqibelo. Sitheke imidadi yalo msebenzi umngcwabo ungumgqibelo mhla ziwu-16 kuSeptember kulo mgqibelo esiya kuwona. Kuyobe ePrince Mangosuthu Buthelezi Regional Stadium Ondini ngo-9 ekuseni. Ukanti iqela le-IFP lisamkele isigqibo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokunika umntwana wakwaphindangene inkonzo yomngcwabo ekhethekileyo ekwinqanaba lokuqala yaseburhulumenteni. We appreciate also the gesture by the President of our country to honor the icon of South Africa, of Africa and internationally. Kusenjalo iqela le-EFF nele-DA nawo ebeyogqwala emswaneni namhlanje kwaphindangene kwaye amothulele umnqwazi uShenge ngegalelo lakhe ekwakhiweni koMzantsi Afrika omtsha. I convey the best wishes of the entire Democratic Alliance family to join hands with you at this difficult time as we celebrate and mourn the life of Shenge. Rest in power, Shenge. The IFP must remain steadfast in terms of what we stand for. We came to send our condolences, and of course, because we are sending condolences to a political leader, we will talk about the politics. Ukanti usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile ugalelekile naye kwaphindangene ngalomva kwemini ekhokela igqiza leliqela kwaye uyibethelele into yokuba i-ANC ne-IFP kumele zihlale phantsi kuqhetywana induma nekuyinto ekudala eyishumayeza uShenge. Ngijabula kakhulu uma ngibona ukhongoloso ne-IFP basebenzisana, because we know that was his wish. uShenge weza kithi wathi masisebenzeni sonke. IFP, ANC, ukuthi lento sihlale sicabana mayiphele, sisebenze sonke, because the objective yethu is one, to bring a better life kubantu bakithi bonke. Ukanti usapho lukwavakalise ukuba ukuqala ngoLwesine akuzukuvumeleka mntu oyokuvela kwaphindangene ngelinika usapho ithuba lokwenza imicimbi yalo yesintu ethi yenziwe xa kwehle isehlo esikumila kunje. Kusenjalo iqela le-IFP liza kubamba inkonzo kazwelonke yesikhumbuzo ngomso
kwibala iPrince Mangosuthu Buthelezi Olundi ngentsimbi yesithoba kusasa, kwaye lihlabe ikhwelo kuye wonke ubani ofuna ukuya ukuba wamkelekile. Angajongana nengalo yomthetho wayesakuba ngumlawuli oyintloko Eskom uAndré de Ruyter nokugunyazisa uphando labucala lwezobuntlola kwiqumrhu lakwa-Eskom neliphantsi kukarhulumente. Emva koluphando kwakhutshwa ingxelo neyadandalazisa iziganeko zorhwaphilizo kweli qumrhu liphehla umbane kwakunye namagama amagosa ezopolitiko nakwizikhundla eziphezulu. Okuvele ngethuba icandelo elikhethekileyo lezophando i-SIU ibivele phambi kwekomiti ejongene nenkcitho karhulumente iScopa. I-SIU ithi akho nto ithintelayo ukuba ithethe nowayeyingqonyela e-Eskom umnumzana André de Ruyter ukuba ikhona ingcaciso abayidingayo. Should the nature of the action required warrant it, it would be warranted that we reach out, and that is based on the legal assessment of the action required. We will have to formally reach out to wherever he is. Umuthibi unqinile kuba kukho amagosa phezulu kwezopolitiko atyholwayo kwiziganeko zorhwaphilizo eziqulathwe kule ngxelo. There are names mentioned in the report, but of course at this stage we would like to allow the investigations to unfold before we undergo a legal risk of mentioning the names before the investigations is thoroughly completed. Umuthibi kwathi uphando lwe-SIU ngorhwaphilizo Eskom liyaqhuba. The modus operandi that so far we have seen as evidence presents is that there has been quite an endemic collusion between Eskom officials and private companies and private individuals. Uqwele ngelithi abo bafunyaniswa benetyala kwezi sityholo baza kuphendula kwiinkundla zamatyala. Sekela mphathiswa wezempilo uGqirha Sibongiseni Dlomo unqinile kuba liyanda mihla le inani lemizimba engafaniswanga kumaziko karhulumente agcina izidumbu. Uthi ngaphaya kwamawaka 4 imizimba engekalandwa ingakumbi kwiphondo laKwaZulu-Natal naseGauteng. Usekela mphathiswa wezempilo uGqirha Sibongiseni Dlomo uthi amaziko karhulumente agcina izidumbu agcwele ngakumbi kwiphondo laKwaZulu-Natal ze kulandele iphondo laseGauteng. Uthi unobangela woku kungalandwa kwemizimba zezihlobo. Over 4,000 bodies are in our state forensic mortuaries, the majority of them KwaZulu-Natal, followed by, I think, Gauteng, and all other provinces have got a bit of a share to make this 4,000. This has been over a time that these bodies have been actually piling up in those various forensic mortuaries. Wambise wathi ngenxa yexesha elide lemizimba igcinwe kwezi ndawo eminye yayo ayisabonakali kakuhle. Some of them are even beginning to, because of storage, not being easily identifiable, which is another process. We will still depend on you and me to come and say, yes, this one was my cousin, this was my brother. Ukwathe kuza kufuneka kubekho ingxoxo ezinzulu malunga nokuba ngawaphi amanyathelo amakathatyathwe xa umzimba sele ugqibe unyaka ungalandwanga. Okwangoku baza kuhlala elivalelweni uLindiwe noZanele Machaka nabasolekelwe ngabantwana kumlilo watshisa ityotyombe ababehlala kulo. Okuze emva kokuba uMantyi engakhanga vuma ukubanika ibheyili engahlawulelwayo ngenxa yobuzaza betyala abajongene nalo lokubulala ngokungenanjongo. Kodwa nangona kunjalo eli tyala liza kuphinda lichotshelwe ngoLwesihlanu ngelokufumanisa ukuba bobabini abamangalelwa abaselungelweni kusini nalo ukukhululwa ze babekwe phantsi kweliso elibukhali liSebe leZoluleko. Umntu nodade wabo uLindiwe noZanele Machaka bavela enkundleni okwesithathu sukela esithwakumbe sokusweleka kwabantwana babo abahlanu ababatsixelayo etyotyombe elatshayo ngethuba bona besiya kwindawo yentselo. Okuqaqambileyo namhlanje kukuba bangakwazi kusini na ukufikelela kwimali yebheyili. The applicant number 1 that was employed prior incarceration. Applicant number 2 was not employed, Your Worship. I will therefore request, Your Worship, if this court allows that they be released on warning. Umantyi usikhabile sisicelo ngenxa yobuzaza belityala.
I'm not prepared to set a lower amount due to the seriousness of the offence. The purpose of bail is not only to be affordable, it must be also be to such an extent that it makes it more advantageous to stand their trial rather than to flee. They're facing very long terms of imprisonment if convicted. Ityala libuyela enkundleni ngoLwesihlanu. Kanti abantu baphefumle kwinqaku lethu langaphambili nalapho i-SIU iye yangqina ukuba kukho amagama bezopolitiko kwingxelo ezobuntlola neyagunyaziswanga wayesakuba ngumlawuli oyintloko kwa-Eskom u-Andre de Ruyter. Bazawubanjwa ngoku abantu abanobuqhophololo ngoku. I-SIU iyasebenza ndithembile kwelo icala. Ingaske kule game noko lo mbono wayo uze ngempumelelo abizwe lo ka-Andrew ahamba ayoziphendulela kucaca into bangaba naye uyabandakanyeka kuba akabandakanyeki axele abantu babandakanyekayo. Kuyoba ngcono uma kuwukuthi ke akuve kuyintsolo kodwa kuwukuthi kunofakazi obukhona ngoba sekaningi uthola ukuthi umuntu upenda ngobende inyama angayidlanga akube khona uphenyo obuqondile bese kuba khona isigwebo esimfanele. Hayi noba benzeni lo director nalo SIU ihleli dika nje kwanto edibene no-Eskom. Bewu i-SIU msasazi ayinamazinyo tolu iyakhonkotha yona kodwa hayi izinqe zayo azivakali tutu. KuFacebook uCyril Hlwele uthi hayi msasazi makhe eze ngaphambili umuntu makaze nengxelo epheleleyo kuzotshutshiswa abantu abachaphazelekayo utshe kucintane. Avela Mtunu Gatyeni uthi SIU ingathi ngaphanda de ize neziphumo ngaphambili thina sifuna ukwazi kuba ngobani abarhwaphilizi utshe semqanduli kwasa. Vuyisile Tutuse Kabovu uthi akondwe ngako enoyithetha mna ngalomba kodwa kungakuhle kona kokuba lo ka de Ruyter aqhabalake axela ibhobhile echazo kokuba kungani sisenzelwa udanya cimi nje sibadala utshe kucofa imvaba. Bukelo ngaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo ka WhatsApp nengu 071 670 2548. Action SA isingathe inkomfa yayo yemigaqo nkqubo yeliqela neza kubanga umkhombandlela kunyulo lonyaka ozayo lenkomfa ebanjelwe eBirchwood Hotel eBoksburg ekuruleni yaye izaqosheliswa ngolwesine. Inkokheli yalombutho umnumzana Herman Mashaba uthi uluntu loMzantsi Afrika luthiwe mbende intaphane yemingeni yaye akudingeki izinkokheli zepolitiki ukuba ziyichaze lonto ngoba wonke umuntu uyaluva ulwamvila lwezingxaki. Ukwathi abophula imithetho bafanelwe sisigwebo sobomi. Lifetime imprisonment should mean exactly that. Moreover, criminals should earn their keep and make right with society through the provision of their labor to assist to build our nation's infrastructure and improve the communities they've harmed. Umashaba ugalele ngamandla kwakhona kumba ozengezengelo ocimicimi wombane nalapho athe le ngxaki yaqala ngomnyaka ka-2007 uthi asiyongxaki eqale izolo. Action SA's plan before this policy conference proposes a number of interventions that will ensure that South Africans' power remains on forever. Ephefumla ngombo wabantu basemzini abazinze kweli uthe ilizwe loMzantsi Afrika liphanzile ukuqinisekisa ukuba liyaziwa inani labantu bamanye amazwe abangena kweli. We have failed to police our borders. We have failed to document people entering South Africa. We have failed to deport those who have committed crimes. Ukanti le nkomfa iyaqhuba kwakhona kusuku lwesibini ngomso. Nangona urhulumente wasempuma koloni ekwiphulo lokuqaphela ubukhosi bendlu kaNkosi uJongomsobomvu Maqoma kodwa usapho luthi aluxolanga indlela abawuchophele ngayo lomba okuvakaliswe nguNkosazana Zukiswa kona osisizukulwana sesihlanu kumsitho okubonisa umzila owashiywa yile nkosi neyayikhokele imfazwe zamaXhosa namakoloniyali mandulo phaya. Lo msitho ubanjelwe eGqunqe kuCentane empuma koloni. Kulomsitho obuzinyaswe ngabantu abaphuma KwaZulu-Natal naseMntla-Ntshona uNkosazana Zukiswa kona othi wavelelwa ngukhokho wakhe uNkosi Maqoma ngento emayenziwe ukuthabatha apho ashiye khona ubongoza urhulumente wephondo ukuba akhawulelane nabo belusapho. Bendimcela urhulumente into kubana angandimamela kuba banolwazi loMaqoma owawele eRobben Island ebulawa ngamaNgesi.
banolwazi lomaqoma okwindaba kandoda. Umaqoma akasekho kwindaba kandoda, ngamathamba kwindaba kandoda. Umaqoma uyaphila ngokomoya, uphila apha kulomzi, uphila apha kum. Ibingaske urhulumente andimamele kuba isizwe seqonqe siyatshabalala, isizwe samajinqa, kuba abanalo ulwazi ngomaqoma. Okamaqoma ke likhalipha elawela edabini eRobben Island kwiminyaka i-150 eyagqithayo. Baye bambopha bamsa eRobben Island. Inumber yakhe yoba seRobben Island yayingu-337. Yiloo nto nale exhibition ingumaqoma 337. Unkosikazi Nandi Jola ozinze phesheya ngumbhali nomququzeleli walo mboniso. Ndicelwe ngamakhosazana ngamaqoma bandiphande njengomphandi okwela nase-UK nase-Ireland. So ndithe ndawufika phaya ndenza uphando nzulu kuba uphando esinalo thina apha eMzantsi Afrika ndingathi liphelele eRobben Island. Ndathi hayi msho ikhona into kuba mna ndisebenzisana nemuseums kwelaa cala. Into ke leyo ibe yinene kuba ndiye ndafumana intonga yakhe wayesimelela ngayo eRobben Island ise-Ireland. Ndaye ndabhaqa nengcwaba lomzukulwana wakhe ese-England. Le mbali ke izawunceda isizukulwana esizayo khona ukuze sifunde nto ngendima yadlalwa ngumaqoma ekulweni nengcinezelo. Indlela aziveze ngayo uNkosi uJonga Umsobomvu uMaqoma kwesinye isizukulwana sakhe sesihlanu uzukiswa kona izaba ngumdlalo weqonga eNorthern Ireland ngomhla wama-24 kuJanuwari ka-2024 ngokubhalwa nguNandi Jola ze emva koko uze eMzantsi Afrika. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGqunqe kuCentane eMpuma Koloni. Sithetha nje iqela leli leqakamba lamadoda iProteas ingquzulana neAustralia kumdlalo wesithathu wosuku olunye phakathi kwalamaqela amabini nobanjelwe eSandwest Park ePotchefstroom. UMzantsi Afrika nguwoqale waqhoka ze wenza imitsi eyi-338 koothinta abathandathu, ukanti Australia yiyo eqhokayo ngoku kwayileqa imitsi eyi-339 ukuze iphumelele nanga ke amabalengwe alomdlalo. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Koske bamqwathi apha edeskeni yendaba ndiyabulisa ke mzonzundi wam ekhaya ndikwamkele kaloku kweyam idesika yemozulu. Mna ke igama lam ndinguthabile uMaqhudeni uMamvelase wakwaMakhaphela bethuna. Masijonge nantsi imozulu. Nale ke iphondo kaloku lokuqala phaya eMpuma Koloni eMonti eAmalinda ngo-16 degrees opholeka amandi noxa namathontsi emvula phaya ekuseni ngomso kuyafana ke naphaya kaloku eGqeberha ngamathontsi entshizane nge-16. Zayenje ke lameko phaya eFree State eBloemfontein lishumi nje likhatshwa sisibhozo libathu bandakampela phaya kwasekuseni ngomso kanti ngorhatya kusafana futhi phaya eSasolburg ngamafunja angephi kwakhona nguye futhi u-18 degrees. Imeko yabo phaya ephondweni laseGauteng eJohannesburg naseRandburg ethembisa lisasibeka kakhulu yazulu futhi kanti kwasemini ngomso kusenjani futhi kube bufana ke mzonzudu phaya koVereeniging ngamafunja angephi ngo-18 degrees. Ukanti imeko phaya ephondweni laKwaZulu Natal eThekwini lishumi likhatshwa sisibhozo futhi ziintshizane zemvula kwasekuseni ngomso kanti iyafana le meko phaya eMgungundlovu kwaZulu futhi zezontshizana kwakhona yonke imini ngo-14 degrees. Sebenza nje bona phaya ephondweni laseLimpopo ePhalaburwa ngamashumi nje ananye ngamafu phaqabaqaba nje ekuseni kanti ngorhatya futhi ePolokwane eLimpopo Gxebe kuyafana kakhulu lishumi nje nesithandathu esisibekele kakhulu phaya ekuseni ngomso. Yenje nje ke bukelwa imeko phaya eMpumalanga koMbombela lishumi nje nesixhenxe licwengile phaya yonke intsasa ngomso kanti phaya emini futhi koSekhunda neziphaluka ku-20 degrees. Hamba nami ke bukele ekhaya sijoke phako laphondo laseNorthwest koMahikeng ngabashumi nje nesibini liqwenkamandi kwakhona futhi elazulu noko libekwahlaba yonke imini ngomso kanti kuyafana ke laphaya futhi eRustenburg ngabashumi nje ekhatshwa sesithathu. Yenja nje ke bekwa kwakhona phaya ko-Northern Cape eKimberley ngabashumi futhi nesihlanu kumiyoli phaya yonke intsasa ngomso kanti kwakhona futhi emini phaya eUppington ngabashumi nje anesibhozo. Zayenje nje ke mbukeli wami imeko phaya eNtshona Koloni Kapa lodumo lishumi kwakhona futhi ekhatshwa sisibhozo lizola kamandi ekuseni ngomso masivayeni bethu imozulu kaloku phaya eGeorge ngo-20 degrees okucwengileyo. Itsho ke bethu imeko apha kweyam idesika yemozulu mna sithanda kangaka xesha lemyoli. Kanti ungazifumana izindaba kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kanti kumdlalo weqakamba osaqhubayo phakathi kweProteas neAustralia. Australia ifuna nje imitsi eyi-141 ukuze iphumelele lo mdlalo wesithathu wosuku olunye. Kamnandi mawethu.